Baluik cak rancak, oh. Cako lah baluik siko. Pitih lah dapek dari tu. Ah, apo aia, maaf lah. Mak, iyolah, maaf pun saya. Maaf, iyo. Aceh mambek lalang sataruih, Aceh. Tak ado, baliak ka lalang dah buek dah. Angin dak lah ado timpo. Lah, bara sudah lalang, Cek, Bang? Kok lalang, ah, lah nan lalang, ah. Heh, lalang hasil tambah, Cak. Lah, lah, mau nanya. Iyo, mau nanya. Angin dak tibo-tibo lah, kan. Lah panek ambiak lalang tu, ah. Eh, baliak tu, tak. Tak tibo-tibo dah, ya? Tak tibo-tibo angin. Sapo dio mambek lalang patang, ah? Oh, Mek Rit. Ikan dio gadang lalang, lalang, ah. Lai mau nanya lalang, ah. Dak lo tahu, tapi lah ado nyerapeh dah. Angin dak tibo-tibo dah. Iyo. Dak cigoknyo dalam rumah tu, ah. Dak cigoknyo lah. Ado nyo rumah. Nyo rumahnyo kini nah. Ah, ambo lah. Dak lah, picigok ni lah. Awak kau ngawak picigok. Ah, deh. Dak picigok ah. Biar nunggu angin awak kok, ah, kok oncang aduk kok, ah, gai. Ah. Dak nyo lah kok orang lu, cek, manggek lu, cek, nah. Dak awak picigok rumahnyo kini ah. Ah, deh. Ah, lah. Picigok dah lu. Andeh. Lalang dibuek nan angin dak ado-ado masuak bacaro. Nangong-nangong, nangong-nangong, apo lah dia. Bari sabadah. Beki mo nangong amuah. Kabek. Lalang sudah, nan angin dak tibo-tibo. Mak! Sia lo nan maimbau tu lah. Mak! Ni dak urang tak utang di ko lah. Oh. Eh, kan, ni, ah, ni cik mah. Alah sibuk saya, Ren. Mangapa? Wah, pai lalang. Cik mak kok siapo tibo tadi nah? Kau nak lalang namo di patang ah? Yo. Ah, nak mak kaki kau. Namo-namo bunyi-bunyi ah. Dak mau bunyi lah. Dak mau bunyi lah. Ado. Kan itulah, nan lalang dek angin tak ado. Ni barawik, ni barawik lah. Lah sudah lah, iyo lah, lah tineo rawik tadi lah, andeh lah. Cik mak kok siapo tibo ni nah? Ah, si Peri. Peri apo deh? Cik Peri deh. Oh. Cik, cik. Oh, cik, cik lah ya. Mamikir lalang, saya tadi ambiak lalang lo deh nah. Wah, ajak ni ka mancang baluik juo deh. Cik baluik ayo malam hari yo deh. Andeh, cubo babagai juo karajo. Ah, jangan. Tak rokok setang lah. Rokok lah. Habis lah makan skornyo. Tapi corona, adik, adik tahu. Mak, siapo tibo tadi nah? Simo. Simo, kiro dia. Banyak utang, takajuik mak tadi, yo. Eh, andeh. Api dak ado lah. Api dak ado, Mak. Lumayan rokok samo punya, Mak. Dari ya. Ambiak dah lah. Ha? Ambiak dah lah. Eh, rokok elok aja. Eh, andeh. Yolah, Mak itu. Baco ngambek ikut ni. Ambiak dah lah, elok lu. Utang banyak. Ah, tu ah. Ah, apo ah? Apo info Maria? Ha, tu ah. Ambiak lah. Ya, ni nak dong, kalau dek ni. Yo, bisuak tingga lapeh, saya ni mau manjuang tu ah. Ah, bisuak tingga, tolong juang, Mak. Kabek lah. Kabek lah tu. Yo, lah, baliak sapadah, ha. Dapat lah, ha. Dak jangkiang, Pak, baliak sapadah. Wak lagi se taruang, Pak, ah. Ha, tu lagi taruang. Ah, kabek ni taruang cukup. Dah cegah. Nak makan tu yo samo yo, Pak, tak? Ado apo, Pak? Tarik kalua, kok kurang gadang taruang, ah. Iko gawat taruang, ah. Ah, agak pakacik taruang, Mak. Atau pakacik kocak, pakacik taruang, siapo gadang taruang, ah. Nah, Mak, kabek lah. Ni pasti muat ni, kita buang, Mak. Nah, cubolah. Kabek lah. Cubo kabek lah. Eh, andeh, kabek sagak tu payah. Dia ndak ado karajo mak, Mak. Oh, pai ladang suak lah. Oh, semangat juo, deh. Ado. Pai ladang, Bang, ya. Ngaro. Pai mancang baluik suak, Bang. Ah, suak lah. Sambil manunggu angin, nak suak pai ladang, angin ndak tibo-tibo lah. Pai ladang suak, apo imu, jadi, ya, acik lah, acak lah, nah. Masuak tu, awak pai ladang lah surang. Dak amuah kawan awak, dak lah, dai. Eh, alah. Dak pai lah kini dah. Mamang gaduah siko, ko itu dah. Pai, pai, pai dah. Bacakak siko ko. Ha, iyolah. Jarang dibawa pai ladang ko. Cik, alang-alang ni, Cik, ah. Apo baliak? Iyo. Bala, Cik, lah baliak ni, di, baliak, di. Awak baliak merek, di. Alang-alang, Ko barek sabalah dak? Iyo. Anyo agiah namo ko. Ah, namo buah-buah nan apo, taruang, taruang. Oh, taruang. Nyo kayu, kan dia aponyo. Di ma namo ko, den tiang-tiang dah, awak dak pernah den lalang, ayo tiang-tiang namo dah. Iyo lah, isa tu buruak tu ah. Ah, iyo tu. Alai kalau mau naiak, sino. Tu baliaknyo tadi, nan apo tadi? Awak ajak nyo mancing maluak, dah awak lah nyo bagai, ciak. Ah, cik nyo. Ah, kancang, kancang, mancing maluak, mancing maluak ngaro, cik nyo. Den baru pelalang, pelalang, pe angin dah ado, namak, cik awak. Tik! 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 Alah. Dek andeh. Nan lalang lalok mo yang adak. Eh, sia maimbau tu? Ah, maimbau tu, eh. Caliak lu. Sia maimbau tu? Dah, dah. No, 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 no. Wah, utang, utang, utang banyak inyo. Weh, urang malang lah. Layak ni. Duduak tu. Awak lusak tadi. Ada situ dah, Cik, ah. Wan suruh pulang lu, Cik, ah. Mano, eh? Tapi esok macam malu lah. Alun, alun, alun. Alun, alun, alun. Ni kena macam malu, Cik, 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 dia apa dulu? Dia lalok cepek lu. Dia lalok papeh lu dah. Ah, di doa dah. Ah, Cik. Jadi bisuak jam bara bisuak? Sampai 5 lah. Oh, agak lah jam 1.30. Ah, deh. Dah suak, suak, turuik rumah suak lah. Tak pun suak. Ah. Oh, WA tu suak. Ah, suak, suak. Suak. Ayolah, elok lah. 2000 years later. Ah, pagi kancang baluak tu, gua. Tapi lah janji patang. Bisuak lah janji lah patik. Anda janji ko dah tibo hari dah jam bara, gua. Ini gua tibo dah tu. Ciak. Oi. Lah, pai mancang lah. Lah, panek tu manunggu dah. Di lo, ko mancang lah. Ayo lah, lalu aku, ha, lah sikit panang lah. Mak mancang ni lah. So, darek dong mancang lah. Lah. Ado, ado ni. Sino banyak kaba lah. Lah. Banyak lah. Apa, apa lah? Tunggu, tunggu lah. Erik, ciko ado, Erik, Erik. Nyo lah pelalang dah. Pelalang, ciko, nyo pelalang, nah, ciko lah. Lah. Yo, pakai ni, baik lah. Yo, pelalang. Lah. Pancang ado saku, apo namo cang? Aduh, apa? Wak, kau janji patang lah. Ah. Pakai baluak tu lah. Dah jam bara hari. Wak, kok dapek, kok dapek doa. Wak bagadang ni ah. Masuak dah. Erik tambah apo lah? Ini lah pelang lah, teh nah. Aduh, Erik dia. Erik ah. No, ni nah. Dia mau lalang baru dah. Dah, mau naik tu ni. Ah, andeh je lah kamalang ni. Cuba, cuba terus lah. Campak je lah. Jangan lah, bincang lah. Dah habis banyak sebatang, tinggal rokok banyak. Awak lagi satu 2000 dah. Mati dah, dah. Mana orang ni dah nampak ni dah. Oh! Oh! Siko agak sadang baluak pak dia patang ah. Kacau baluak, oh! Malang! Oi! Mano baluak tu? Wah, tu ah, kau gagah banyak sadang awak. Iyo lah, lah. Boleh tadi, yo, sudah. Nyo awak lucik ah. Maro. Mak, kau gagah banyak sadang ah. Ah, sadang baluak tu. Sadang baluak lah pitang lah. Sadang baluak tu, apo aia tu? Dalam sorong. Pasti lah baluak aja makan aja lah. Apo aia masuk? Aia lah, apo sai? Ah, video. Sadang baluak lah. Dah tu sadang baluak, dah sadang baluak je dah. Sadang baluak. Kau mangaro? Kau kok pada apa yang baluak? Kecek tu. Iko sadang baluak tu, sadang aia. Cukup, Pak. Kau bak aia lah baluak. Sadang baluak tu dah. Sadang baluak, pakak. Sadang baluak tu dah. Jadi, alang nak mau naiak tu, tu. Ciek-ciek kecek tadi. Awak tu lah baduo pai baluak ka, ciek-ciek. Ibarat awak baok inyo. Inyo